Non sto piangendo Quasi No dai No no Ma che? Ma? Ma? Ti spiego ma sperate il re Male No che brutta la porta Che stronza Mi hai fatto cadere Sto bambino E alle Sarà il tuo cugino Vai ne abbiamo tutti i modi cure Ubrare Oh Oh So lei San wa è la mamma bella basta basta ma quello che mi ha assistito è stato il frondino basta è stato il frondino